alofa manumalo Yesu Keriso le whaao le ekalesia. E ofo alofa ma whaantalofa atu le po ia ma le mamalu o so tātou atunu o Samoa nei. Ai te inani o le mai moa whaafafonga mai o Samoa. O au mau ma pāpā au i atunu o mamau. Whaantalofa atu foi, le mai moa whaafafonga mai a le ekalesia ao ao. Le suo lau sunga i le teitei fono ma le laulau a fontele. Sulau sunga le teitei fono ma le laulau o le komiti o tamā o le ekalesia. Sunga i toi ina mo utu Faletoese. Ai te inane le nofo a whaafeanga i ngai fia. O utu Faletoese. Te inane o le maave ese o siutanto o tunu. Lo mawhai o na maawa mai le nei polo kalame. Ai alo maia. Se isi le nei o whapoponga le tanto polo kalame. O le ina Vivii. Manantu o lea ua fuli mai le pongi sa. Ua tongo foi malama o le aso fou. Ma ua tātou mōli mawina foi le sulu mai o le malama lama. Whailonga ia o le alofa wha maoni o le antua. Lou soifua manu tātou wola. A wasa o tātou mo moe fi le mu. Au tau sia i tātou e Yesu. E nei la o tātou wala wha iai le manu. Le anto mo atu le tātou polo kalame. I le pese o le tae ao, le pese e tolu se lau ma le tolu. Lo walangi ina i le au fai pese ma i le EFKS Papeatoetoe. Le sa i lalo le taita inga le sunga i le fai fe au pensione. Le sunga i alo sina ma le Faletoese i au tau tau vae. Manuia lau mai moa.
au tusi le salamo se fulu ma le valu. A se vaenga o lona foi upu e lua. O lo whapea mai. O le alii, o lo papaia, ma lo olo. Ma o lo whaola. Ioe, wao le alii o le anganga la vaia. Le anganga fo ia e manu ia ai o tātou manao. E a whai lea e tutusa. Ma tu tasi a te ia o tātou wha moe moenga uma. O lea ua sauni mai lea o whai pese mai le whakasa Manurewa. Ma le pese ma le tusi pese o pese ma Vivii. Le pese se lau se fulu ma le ua. A nganga sae a fio mai. Lo taite ina le nei o whai pese le sunga i le toi ina. Le sunga i antalia ma le fretua i a whilo inga. Ta pale au. O lou soifua Vivii ma lo tātou ola tāpua'i i le atua.
o fai va lo filima masani lava ia. Ua I longa I tangata whatuntua. E po a lava mea I tutupu ifo I le soifua ma le ola. Po pea ulanga vale. Po whawhita uli e tofu ina ai le tangata. Ia aua lava lea nei pei o le se kati e funga mai. A e whai lava le se ma mea mafa. Peitai, I tu mau pea lo tanto wola Vivii. Ma whawhitai a pea le ali. Ona o mea ua ia fua I fua malona alofa I le tangata au ngā vale ma le whatau waa. Tolu se lau fitu sifuru le pese me le tu spesi, ale e whakasa. Le a langi nātu le au whai pese me le whakasa Mission Heights. Ro te ina I le sunga I le whawhiangainga, le avilia ma le whaletua I a ana au talanga. Ma le pese, lo ua li ie ua whawhitai. No one will
tala lele ia Yesu. O lo whapena ona whamauina e mātei o. I lona mta upo sifuru malatasi. A ole foi upo e lua sifuru malevalu. O lo whapea mai ai. Ia o tou o mai ia te au. O tou uma o e ti ngā ina ma mawhatia ia venga. O a ufo i e mano lo ai o tou. Ioe. E sila fia lelei e le ali o tātou vai vai. E nā te langona ina fo i le tangi a le tangata ua mawhatia. A wa e moni. E tutupu mea ti ngā. A o le maua paulo. E mawhaia mea uma. E whaafo i sia mea uma. E le lei mea uma ia Yesu. Se lau walu sifuru le pese o le apese ina atu o le au fai pese. Mai le whakasā takanini. Mai le pulenga manukau se sae. O lo taita ina i le susunga i le whengainga. Ia pale mia malona whaletua i a rosa lafo lafo. Usi le mai moa ma le silasila. Whame mawhaina mo le nea susa. Ma manuina e le atua. O loo atangi ai. Le atua. Malana pule whaitu antasi le soifua ma le ola o le tangata. O le avea ma ke risiano. Ma le ofoina. O le soifua ma le ola e whai maso o ke riso. O le ola e ofoina ma e tu malie mo le atua. A o le ola foi e le fisiringia.
o le awhianga iai malu tau se ese o lo whaatali tali mai ni ala. Ai o le ala lea o le whatalainga a le ali. Ai se fia muli mai i ante au. Ia whaafiti o ia i ante ia maave i lona sātau. I le muli mai ai i ante au. O lona wenga. O a lama whaingatā. O whea fo'i o lo ta oto mai ai whaafita au. Ia awane a vea ma mea e fefe pe atu vale ai le tangata. A ia vea lea maala e fili ai ma le mautinoa. O lo mai au na manuina e le atua mea mātango fia i lo matu. Mo le manuia o le tangata. E sa ili ma le lontu talitoni. Ua so ona oli lo loto i a Yesu. Se lau wha se fulu ma le wha le pese, te pena mai ai le au whai pese e le e whakasa Weymouth, o lo taite ina i le sunga i le whiangainga, le sunga i a Centenary, ma le Faletoese i a le ono au tanga mai a. Usile mai moa ma le silisila.
atu le aso sa pae o le whanau, sa whenga iai ma whaatinonga ese, o wha evangelia, o siva wha leanganga, o tau loto matala, o le tusipa ia. E moli mai iai se whea unta ua, mō mātua. Au o wha pia fo i te tonu o so se wha lampo te putonga, e au fi haile kānesi. O le talitonunga fo i lea ma le wha moe mautua o le tātou polokalame. O pese-pesenga ma Vivii inga, e tau wala atu i si ufafonga maali o au fai pese taitasi. O loo ma whai o na vea lea ma vai la au au ngā. Mo le whaafafonga anga, ale ma malu o si o tātou o tunu. Ai lea ngata i lea, o se wha malu si au wha lea nganga fo i lea, mo se tasi o lo saisaitia. O loo ia mo mia se peso soani. Fa mai upo le pese lua se lau ono se fulmantasi. O le pese o le tuspese o pese ma vi inga. Ia ili ia le pu, ia leo tele ia. Le tala ia Yesu, ia lau atu ai. Le sunga le toi ina ia antalia ma le falitua ia whiloa inga ta pale au. Ma le au fai pese le whaka sa Manurewa, usi le whafafonga. Yeah.
manatu o lea wo o mai le whaiunga o le nei polokalame o le ina Vivii ia. Ai tali tonu le wha moe moe. Olo o ta oto ma wha malu malu ta penanga. A o leanga atu o lo tātu watunu i lana talinga malo i le niwa yaso. Tali tonu o le antele i na pisi ai lo tātu watunu. Peitai, tātou te wha moe moe pēa i le alofa o le atua. O ia na te malutia ina lo o tū soifua ma lo tātou wola. Le nganta i lea o le lavaloa si o tātou watunu. A o tātou iai le niwa i tau pisi o le tau sanga. Ma o le a whai watu wai ma le tātou polokalame. I le pese se lau ono se fulu ma le tolu. Ma i le pese o pese ma vi inga. Iesu le alofa mai. Lo langi ina le au fai pese le whakasa Papakura. I le taita inga le sunga i le whenga inga. Ia fotua anu upule ma le Faletoese ia Selina Berlini. Ma e mo mole tuai ma whaamanuianga. Ani tātou polokalame. I tā penanga uma, wā le wha moe moe le tali ngā mana. Manu e tele whi au ma ngā luenga, ma ia iai pēa le anga le lei ma le alofa o le antua i lunga o Samoa. Ma le lalolangi a antoa, ma ia tu maua tu pēa i a te ia lona lava viinga. Nei e wha vavau. Amen.